ел ағасын айтамыз. Мына учиңіз бар мен бір кечке дегенде алып тастасын керек емес бізге вообще ешқандай да. Біз жаңа машина мінгіміз келеді. Менің өзім 25 жылдан асып кетті стажыма машина шопыр болғаны. Шопырдың қызымын мен керек болатын болса. Үндемеген сайын тіптен ер адамдар шықсын, үндемес. Енді әйелдер біздер шығамыз енді, қоймасаңыздар. Бала шағамызды алдыңғы ширатқа қойып қойып шығамыз. Енді бізге болса қарсы шығып, бізге қарай қарсы заң шығара беретін болсаңыздар, онда біз балдарымызды сіздерге қарсы тәрбиелейміз. Уже жете уже. Ер баланы, қыз баланы анасымыз біздер. Бүкіл әйелдер шығамыз, сол керек па сіздерге? Тоқаев мырза, құлағыңызға мақта тығып алдыңыз ба? Неге естімейсіз біздің зарымызды? Үндемей отырсыз келіп. Сау адамның тамағын ішіп, ауру адамның ісін істеп отырсыңдар үкіметтің адамдары. Уже шаршадық біздер. Үндемеген сайын басылып, есімдік мынау. Доғарысы шарлап айтып бар, сосын скляр деген кетсін орнынан. Кетсін.